Чӗлхе, тӑван чӗлхе, эс пуртанах чунра, ҫиҫет шевле хӗлхем, чупать вӑй-хал юнра. Сӗм вӑрмана тухсан туяп. Кашла-кашла йывӑҫӗсем тасан юрлаҫҫӗ чӑвашла. Ҫуралнӑ ялӑмра ҫунатлӑ чӗлхепе пуплет яштак йӑмра. Ҫумри ҫӗмӗртлӗхпе вӑл хӗррине ансан сар хӗрсемпе ташла, кунта йӑлтах ансат, кунта йӑлт пакӑшла. Ҫӳҫе ҫинҫе ҫилхе, ҫилпе сиккеленет, чӗлхем, чечен чӗлхем, ҫулҫа сирсе ҫӳрет. Вуншар чӗлхе юрри вӗҫет тӳпенелле, чӑваш кӗвви пурри чуна ҫӗклет епле, шур акӑш пӑрахут. Ҫитсен Шупашкара сас пачӗ ту-ту-тут, тус-тантӑшсем умра. Тӗп хулари хӗрсем, манман-ха чӑвашла, эппин, чӗлхем хӗрсем, вут-кайӑкӑн вашлат. Тӗнчемӗр уҫлӑхне сассу ҫитет пулсан, чӗлхем, ху хӗлхемне сӳнтермӗн эс нихҫан. Ик ҫунатне шаслаттарса, ик урипе тапаттарса чӑп кӑларнӑ ами тавра мӑйне тӑсса, какаклатса хура ҫил ташша ҫапать. Йӑлтӑм сарӑ чӗпписене тӗксе илет, ҫупӑрлать, ял урамне янӑратса савӑнӑҫне палӑртать. Илле Кули хурт пӑхать, ертсе пыран Геннадие Чарчӗ ҫапла калать: Куртӑн-и мӗнле ташлать? Мана тете ҫуралсан ачарӳҫӗн чухне анне тавра ташланӑ, кукка купӑс каланӑ, инке юрӑ юрланӑ. Асаттепе асанне, кукаҫипе куками сӗтел тавра, сӑпка тавра ҫавра ҫӑкӑр ҫавӑрнӑ. Астумастӑн-им вара, эсӗ мана кун ҫинчен пӗлтӗр пӗрре каланӑ. Эсӗ лайӑх ҫемьере телей курма ҫуралнӑ, терӗ мана хуларан килсе кайнӑ Шураппа. Эс телейне курсассӑн илсе пыр-ха ман пата. Сан пата мӗн тума санӑн ҫеҫ-ха, Коля, курмалла ҫав телее. Ман ҫук чӑваш тумӗ, тӗрленнӗ кӗпе, анчах чӑваш чунӗ тапать чӗрере. Ман ҫук папа, мама, атте пур, анне, кукаҫ, кукамай, асатте, асанне. Эп здрасте теместӗп, салам ман, салам. Е ырӑ кун пултӑр, тесе ыр сунам. Ман ҫук чӑваш тумӗ, тӗрленнӗ кӗпе, анчах чӑваш юнӗ тапать чӗрере. Нихҫан та эп манӑн анне чӗлхине, нихҫан та манӑп кукам юррине. Кушакӑн шартлама хӗл варринче вутти пӗтсе ҫитет. Выртасчӗ кӑмака ҫинче, анчах сив кирпӗч хытӑ чӗпӗтет. Ӑшша вӗреннӗ кушака пит ырах мар, мӗн шӑннӑ кӑмака. Тек тӳсеймест хайскер. Килтен туса йӑпӑлтатма пуҫлать йытта курсан. Салам, пӳскилӗм, ма вӗрен, пӗтмалла мар-и сӗверен? Сана аван, тет йытӑ тарӑхса. Эс ӑшӑ кӑмака ҫине выртан та хӑварса туймастӑн сивӗ хӗл кунне. Туятӑп ҫав, туятӑп хураҫка тус, шеллеп сана. Анчах пуҫна ан ус, куҫпанах эс ман пата. Пурнар-ха тупата, чунтан килӗштерсе, ҫут тӗнчене тӗлӗнтерсе. Пӑрах ҫак шӑтӑк кил-ҫуртна, шӑнса вилетӗн эс унта. Тӑхта, пӗр шухӑш кӗчӗ ман пуҫа. Пулман килте халь эс хуҫа. Вута та хӑв пӳртне пӑсса, тек пурӑн кӑмака хутса. Суйса курман нихҫан та хурашка, шанать вӑл кушака, куҫать ун патне, сӳтсе тӑкать хӑйӗн пӳртне. Хӗл каҫиччен вӑл вут татса, хутса пурӑнать кушак кӑмакине. Аван, тет кушаки мӑрлататса, мухтать вӑл халь йытта. Сан пек маттур тус тупас ҫук нихҫан та. Мӗнле хастарлӑ эс, мӗнле ӗҫчен, пӗрле пурӑнасчӗ виличчен. Анчах та ҫуркунне ҫитсен хуса ярать ӑна хӑй килӗнчен. Ҫак кушак евӗр туссене ан шанӑс, тусӑм, ан ӗнен. Вӗсем эс ырӑ тунине манаҫҫӗ йывӑрлӑх иртсен. Пӗчӗк ҫеҫ мулкаччурин, ах, туртса сура чури, симӗс чӑрӑш йӗппине тӑрӑнтарнӑ чӗппине. Пычӗ вӑл упа патне, куҫҫульпе ҫӑвать питне. Пулӑшамччӗ утаман, ыратать-ҫке ураман. Ҫук пулмарӗ упаран, эп тухмарӗ ураран. Эй, пӑши, вӑрман пӑши, шӑрпӑка кӑралмӑн-ши? Акӑ мӑн итле, юлташ, эп сана парам канаш. Ав ларать улатака, эсӗ ун патне васка. Ҫитрӗ те уксахласа мулкач ыйтрӗ хурланса. Шӑрпӑк кӗтрӗ мурана, пулӑшаймӑн-ши мана? Кайӑк пӑхрӗ куҫӗпе, сӑхса илчӗ сӑмсипе. Тата сӑхрӗ ураран, тухнӑ эп аран-аран. Ырӑ ҫӳҫӗн тавтапуҫ, алӑ тытрӗ чалӑш куҫ. Тапрӗ, сикрӗ ял хӑна, халӗ пыр-ха, тыт ӑна. Кайӑк, ӑҫта вӗҫетӗн? Эп вӗҫетӗп ял тавра. Кайӑк, эсӗ ма йӗретӗн? Чӗппӗм ҫук-ха йӑвара. Йӑвана такам ухтарнӑ, чӗппӗме таҫта пытарнӑ. Ҫавӑнпа йӗрсе вӗҫетӗп, чӗппӗме тупасчӗ тетӗп. Ачасем, эсир курман-и? Манӑн чӗппӗме тытман-и? Тытнӑ пулсан йӑвана хурӑр каялла ӑна. Йӗрем мар-и, савӑнам, пурсӑра та тав тӑвам. Мӗскер пулнӑ Сантӑра, макӑрать уҫланкӑра, пиччӗшне чӗнет. Пичче! Янӑрать вӑрман. Пичче! Ҫырлара пичче ҫинчен ҫӗтсе юлнӑ вӑл пӗччен. Ҫил килет те Сантӑра, ан хӑра, тет, ан хӑра. Хӑрамасӑр ҫывӑхрах пат ӳкет тӑрать ҫӗре. Ҫулҫӑ чаштӑр тусанах, чарӑнать тапма чӗре. Хӗвел хурӑн тӑрринчен анчӗ шӗшкӗлӗх ҫине. Шӑпӑн тӗмӗ хыҫӗнчен киле тухрӗ ун умне. Пӗчӗк тусӑм, ан хурлан, ма йӗрсе куҫна пӑсан. Кӗҫ килет пиччӳ, унччен ҫул хӗрне тухса ларар. Хам та ыртӑм ҫырлара. Вӑл йӑпатрӗ Сантӑра лӑпкаса ҫурӑмӗнчен. Тухса ларчӗ ҫул хӗрне, пысӑк тунката ҫине. Тилӗ лӑпкӑн юптарса тӗрлӗрен юмах калать. Куҫне мӑч та мӑч хупса Сантӑр тутӑ аслать. Юмах пӗтмӗ, кӑшт канар. Терӗҫ, выртрӗҫ юнашар. Ыйхӑ пусрӗ Сантӑра, Сантӑр путрӗ ыйха. Сасӑлчӗ ҫывӑхра, тилӗ чӑмрӗ чӑтлӑха. Ҫырларан килекенсем асӑрхарӗҫ Сантӑра, тӑчӗҫ тунката тавра. Кам ку теҫҫӗ хӑш ялсем? Тен, вӑл хамӑр пӗтрисем? Пысӑк тунката ҫинче Сантӑр канлӗн ҫывӑрать, пӗчӗк ҫӳхе тутинче ӑшӑ кулӑ палӑрать. Тӑван чӗлхем, таса хӗлхем парсан пӑлхавлӑ чунӑма, пар чӑнлӑх, савӑнӑҫ, илем, пар ирӗк ҫутӑрах ҫунма. Хыпса ҫунан ҫӗршывӑма, чӗлхем, сипетлӗ ҫумӑр яр, Хӗвелхӗм панӑ сывӑма мана та пӗр тумлам сыптар. Сӗткенӳпе шӑвӑрӑнса шаланкӑ евӗр ҫӗкленем, ҫӳлте ҫуйхавлӑн йӑрӑнса этемшӗн савӑнӑҫ чӗнем. Никамран та маларах эп паян вӑрантӑм, вырӑна та эп хамах маласа пуҫтартӑм. Ҫавӑнтан сивӗ шывпа тӑхӑнтӑм, тумлантӑм, Пӗчӗк симӗс лейкӑпа чечексен шӑварӑм. Ҫинӗ хыҫҫӑн эп хамах чашӑк-тирӗк ҫурӑм. Чӑхсене те эп хамах апат пама тухрӑм. Аня тӗлӗнчӗ тӑрать ним те ӑнланмасӑр. Эс, анне, мана анчах ӗҫлеме пӗрре те. Эп халь пӗчӗк пепке мар, эп халь пысӑк ӗнтӗ. Вӑрманпала мулкач пырать тет. Сасартӑк пӗр тилли курать тет. Кунтан иртме юрать мар, тесе ыйтать тет вӑл унран. Юрать, тет тилӗ пит йӑвашшӑн. Кунта эпир мар, упа хуҫа. Асту, хытан шарла тархасшӑн. Упа илтсен ҫиет пуҫа. Куратӑн, чирлӗп, аран сывлатӑп. Ав, ҫитет пуль вилӗм. Никам та ҫук халь ман тавра. Инҫех те марччӗ ҫав килӗм. Ҫывӑхарах килӗсем, тӑванӑм. Мӗскӗн чуна хисеплесем, сана эп куҫҫульпе каланӑ. Сӑмахӑма эс итлесем. Хамӑрте мулкачсене эп нихӑҫан та хур туман. Ҫавнах эп хам ачамсене ялан вӗрентрӗм. Пур чунтан. Ан ҫитерсем ҫӑхансене, хам Ивана, лешсем мана. Пур килӗсем мулкачсене тав тӑвӗҫ уншӑн яланах. Ак тилӗ шӑпланса выртать. Ҫури вӗҫне те сиктермест. Сӗлеки ҫеҫ ява пырта ярӑнать, пӗр чарӑнма пӗлмест. Чӑнах та вилчӗ, тет мулкач. Пырать вӑл тилӗ ҫывӑхне. Вара тилли ӑна ҫав каҫ йӑтса каять хӑй йӑвине. Киревсӗр тилӗ лӗх кулать. Лӗктертӗм-ха, тет, тӑмсая. Тутисене ҫула-ҫула. Тӳлек мар, ак, тӑнлашланине тытӑнать хӑй вӑр та вар. Калама кунсен ятне. Тунтикун, ытларикун, малалла вара юнкун, эрнекун, кӗҫнерникун, улттӑмӗш кун, шӑматкун, сехет ҫурӑ е ытла тупӑшаҫҫӗ халь вӗсем. Пӗлес ҫук, паллах, капла. Кун шутне ҫак ачасем пулӑшайӑшкӑнпа тупсӑмне татса пама килӗр. Пурте ушкӑнпа тытӑнатпӑр шутлама. Тунтикун пӗрремӗш кун, иккӗмӗш ытлари кун, виҫҫӗмӗш чӑнах юн кун, вӑл иртсен каҫҫинерни кун. Шутпалла атьсем ҫак кун шӑп тӑваттӑмӗш пулать. Тепӗр кунӗ эрне кун. Вӑл кӑш кун-ха кам калать? Малалли кун шӑмат кун. Тӗрӗс, улттӑмӗш шутпа пур татах та тепӗр кун паллашать-и халь унпа? Вӑл туссем вырсарни кун асра тытӑр яланах. Эрнере шӑп ҫичӗ кун. Айтӑр, шутлӑпӑр татах! Вӗлкӗшет чӑваш ялавӗ Шупашкарӑн варринче. Вӗлкӗшет мӑнаҫлӑн, сумлӑн кӑвак пӗлӗт айӗнче. Эп темле ялав та курнӑ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Тем тесен те ман ялавӑм пуринчен те хитререх. Ман ялавӑм ылтӑнран та, кӗмӗлрен те хаклӑрах. Ман ялавӑм ҫулӑмран та, тӑвӑлран та вӑйлӑрах. Вӗлкӗш, вӗлкӗш ҫӗн чӑвашӑн ҫӗн ялавӗ вирлӗрех. Вӗлкӗш, Ирӗклӗн, мӑнаҫлӑн эсӗ ӗмӗр-ӗмӗрех.